Vetanım, men seni qorçalap, bahtlı yaşarım. Hatırlatmaq ister edim, sayğılı diñleyiciler, şimdi bizni Qırımda ve Herson vilâyetinde 90 ve 8, 101 ve 4 dalğalarında diñlemek mümkün. Bundan da ğayrı, internet vastalarında Meydan radiosı Facebook saifesinde, Meydan Group ve Meydan FM saifelerimizge qoşulıñız. Canlı videonı da seyir etmege mümkün. Bundan da ğayrı, Meydan FM ofitsial internet saifesinde diñlemege imkâniyetiñiz bar ve şimdi bizim canlı efirimiz ATR telekanalında da kösterile. Bizim canlı efirimizge qoşulacaq olsañız, hatırlatam, telefonlarımız bar, 0 63 888 90 25. Aynı bu nomeralarda Viber, WhatsApp ve Telegram bar. Din, tarih ve zemane. Sayğılı diñleyiciler, bugünki künlerde Qırım ve bizim halqımız nasıl yaşay? Qızıl Meydanda olıp keçken narazılıqlar halqımıznıñ küreşine ümüt bere bildilermi? Rusiye ve Ukraina tarafından siyasiy mabüsleriniñ deñişmesi olacaqmı? Bugün studiyamıznıñ musafiri, bu faal ve Qırım birdemliginiñ koordinatorı, bizim vetandaşımız Dilâver Memetov. Selâm aleyküm, Dilâver bey, hoş keldiñiz studiyamızğa. Çoq sağ oluñız. Çoq memnunmız sizni körmege, elbette ki, çoq. Bizim bütün halqnıñ milliy küreşiniñ bir parçasıdır, inşallah. Endi qısmet oldı sizlerge de kelmeye. Ebet, Qırımda nasıl işte şimdi durumı, tatarların, halqımıznıñ durumı, durumı, ebet, er kesge körünilgen şey. Bir taraftan camiler qurula, bir taraftan yollar yasalay, bala bağçalar, amma ekinci taraftan köremiz, adamlar ğayıp ola, adamların çeşit türlü zorluqlar, qıyınlıqlar duyalar, pıtka olsun, daa bir qorquv olsun, Qırslavlar. qırslavlar olsun, da. Ve şimdiki soñki künlerde ölümler de kördik. Ölümler de köründi. Bir afta içinde eki ölüm. Mına işte deñizden bir işte mına bu ölüsini tapıldı, ebet bu bir eki işte afta, ay içinde ğayıp olğan adam şimdi mına ölüsini taptılar. Bu pek Elbette, daa Girya bu da aqılğa, boğazında bu, e, asılğan. bu aqılğa sığmağan bir şey. Çünki bu sanki bir banditskiy, İtalyanskiy a, mafiyası italyanskiy kibi. mafiyamı, banditskiy vremena deyim. Şimdi umumiy bu vaqıtta bu aqılğa sığmağan şeyler biz köremiz. Elbette, Allağa şükürler olsun, halqımız buğa nasıl baqa? Elbette, bu nasıl qıyınlıqlar olmasa da, nasıl zorluqlar olmasa da, bu Allah'ın qısmeti. Bu başından yazılğanından biz ep bir bir yere qaçıp olamazıq. Elbette, bu işte zorluqlar halqın içinde daa bu birlik destegini, qol tutqanını daa yükseltti, daa qaviyleştirdi. Onıñ içün işte Allağa şükürler olsun, bu ahvalda şimdi yaşayıq biz Qırımda. Elbette, bir-birge destek etip, yardım etip, er vaqıt çıqışta bulunıp, bütün bu problemalarımıznı, başlarımızğa tüşken problemanı açıqlağanından, elbette, işte, bu sebepten şimdi de keldik. Allah işleriñizde Amin, yardımcı cümlemizden olsun. beraber. Dilâver bey, bugün 34 yaş toldı bizim qırslanılğan vetandaşımızğa Ervin İbragimov, hatırlatam, 24 mayıs 2016 senesi yarı geceye yaqın onı maşnasını polis urbalarında kiyingen insanlar toqtatıp, videolarda kördik nasıl o ğayıp oldı. Asıl da babasınen, Ümer ağanen körüşedirsiz, durumları nasıl, bu üç yıldan ziyade nasıl bu qoranta yaşay? Elbette, mına bu olğan vaqialar 2016-ncı senesinde may ayısında, elbette, 18-nci may bu matem, bütün halqnıñ matem künü ve afsus ki, işte, daa başqa ağır vaqialar keçti. Bu menim babam qapalğan ve daa üç dane bizim işte semetdeşlerimiz ve. 24-nci, 25-nci may mına işte Ervin din qardaşımnıñ ğayıp olğanı. Bu pek ağır şey. Bu kene de ümütimizni coymayıq. Allağa er yıl bu kün içinde, bugün da onıñ doğğan kününde, işte er vaqıt Allağa dua yapamız. Namazlarda olsun, camide toplaşqanda, başqa merasimlerde er vaqıt duanı yapamız, sağ-selâmet tez vaqıtta evge qaytsın dep. Elbette, endi üç yıl keçti, daa ziyade, üç yıldan daa ziyade keçti. Bu qorandanıñ duyğularınıñ şimdi açıqlamayı bu maña da pek ağır. Çünki mına menim babam apishanede oturğan, men bilem qanda o, nasıl işte, tak ili inaçe onıñ sağlığını biz bilemiz advokatlarden, onıñ ahvalını bilemiz. A bu adam aqqında asla da bir malümat yoq. Tek ümütnen yaşayıq ve duanen. Endi buğa baqmayıp, bu qoranda Allağa şükür, Allağa şükür, milliy areketniñ içinde, bu küreşniñ içinde olar da özüniñ işte destegini, özüniñ vkladını qoyalar. Ümer ağa er vaqıt çette qalmay. Başqa merasimler keçse, başqa vaqialar, başqa da, işte, mına bu cinayet işleriniñ aqqında bu dualar keçkendemi, bir körüşüvler ya da çıqışta bulunma, ya da bir safar olıp başqa diger memleketlerge ketip bu açıqlamaya, bütün halq, halq, halq başına tüşken problemalarnı açıqlamaya er vaqıt o bu işine iştirak ete. Allağa şükür, men de çarem olğanda olarnıñ qorantalarına kirem, olarnen dostlaşam. Şükür Allağa, işte, mına bu böyle ahvalları. Ve asıl da onıncı iyül künü qırımtatar bizim faallerimiz, qartbabalarımız, aqsaqallarımız işte Qırımdan yol alıp Moskvağa bardılar ve Böyleliknen Qızıl Meydanda öz narazılığını kösterdiler. Bu olarnıñ çıqışını nenen bağlaysız? Asıl da ne olarnı anda çıqtırdı? Bu ağır vaqıtte öz işlerini qaldırıp, qorantalarını qaldırıp ve belki de çoqusları añaydırlar, anda barğanda belki de bir problemler ola bilir, çünki Moskva ve onıñ yolbaşçıları bugün nasıl siyasetni alıp baralar, er kes bile. Ne içün olar anda bardılar? Bilesiz, işte, mına bu sualge cevabı nasıl bereyim, azçıq uzaqtan başlayım. Bu halqın вообще ahvalını, halqını, duyğularını, durumını körsetmege isteyim, nasıl problemalar bu halq içinde bar. Çünki men mına başından dedim, yollar yasalıy, camiler qurula, bala bağçalar, mektepler, bir infrastruktura deycegim Qırımda şimdi körüne. Tavrida alayıq, daa ne olsa olsun işte. Ebet, bu bir taraftan. Bu bir endi bu, añlaysız, Bir şey yañılıq, yañılıqmı ya da bir aqılğa sığmağan şey? Yoq. Çünki bu devlet olğan yerde infrastruktura peyda olğanı, bu yestestvennoye kak бы proyavleniye, da, yestestvennoye Böyle de olmalı. E, yestestvennoye veşi. Onıñ içün buğa bir meraqnen baqmaya ya da udivleniye kakoye-to dolžno, öyle şey Bu yañı degil. Onıñ içün nasıl başqa tarafı bar, men ayttım, adamlar ğayıp ola. Adamlar 17 yıl, 15 yıl apishanelerge qapatalar. Bu nasıl şey bu? Ne sebepten bu adamlarnı qapatalar? Bir cinayetli işin yaptılarmı? Ya da bir işte cemaatqa nasıl aytayım, Yaramaylıqlar. Yaramaylıqmı, haram, haramlıqmı, zorluqlarmı, daa ne, ne aytayım, bu adamlar yaptılar. Yoq, öyle şeyler yoqtır bizim halqımızda. Bir vaqıt olmadı ve olmaz, çünki bizim dinimiz, bizim adetimiz bu şeylerni yasaq ete. Halqımıznıñ tarihı de. Halqınıñ tarihını, ebet, er kes, aqıl çalışqan adam Bu şeylerni bilmey istese, Er yerde bu kitaplarda, bizim tarihimizde, bizim dinimizde yazılğan şey. Er kes onı bile, istegen adam bilir, tapar bu malümatlarnı. Onıñ içün işte endi men işte mına bu apishaneler aqqındamı, ğayıp olğan aqqında mına bu şeylerni ayttım. Ya daa problemalar başqa bar. Camlar qapatılay. Svetler söndüreler. Ramazan ayında cemaat camige kelgende, iftarlarğa, bütün kün oraza tutıp, soñ iftarğa kelip, svetlerni söndüreler. Soñ imamlarnı, imamlar özüñ içün basqınlıqlar köre devlet tarafından. Ebet, er şey mına bu Mına bu zulümlik, başqa men oğa laf tapıp tapıp olamayım. Bu zulümlik, halq er kün köre mına bu zulümligini. Endi özüñ taraftan özüñ narazılığını da körsetmeye mecbur mecburmız. Çünki eger biz bizim narazılığımıznı körsetmesek, biz bunı bu Demek razımız. Da, biz razı olamız, qabul etemiz bunı, amma qabul etkenimizni, razı olğanımıznı bizim halqımızda yoqtır. Aqlımızlarda da, yüreklerimizde de yoqtır o. Amma andan-mından bir-eki insan tapıp, ana o millet, No, başqa siz, Rusiyeniñ matbuat vastaları köstermege er daim talap eteler. No, degen dayın er vaqıt bir cemaatnıñ içinden bir-eki dane adam çıqa edi, bu işte, bu da estestvennoye pravleniye, no, v svoyem, v svoyem bolşinstve degen dayın, çoqusından, elbette, biz köremiz onı. Endi mına azçıq v retrospektive degendayin baqsaq, bir, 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 eki, eki, eki yılmı, bir bıcıq yıl ya Bağçasaray cemaatından bir on dane, on beş dane qartlar niyetlendi çıqmaya, Aksönovge kitmeye. Aksönovge ne sebepten kitmeye? Bir işte mektüp oña yazıp, bir-eki problemalar, eñ esas problemaların, cemaat içinden esas problemaların yazıp kittiler. Başta mektüp yazıp Aksönovge onı açıqlamaya, bu til aqqında, soñ toponimika aqqında ve bugün vaziyetniñ ahvalını, işte bu apishanelerge tüşken aqqındamı, Ğayıp olğan aqqındamı, pıtka olsunmı, daa ne olsa olsun, mına bu sebepten Bağçasaray şeerinden bir on beş dane qart adamlar niyetlendi kitmeye Aksönovge. Endi bir yıl içinde birinci sefer kitkeni bu Ramazan ayında, sıcaqqa baqmayıp, ağırlıqlarğa baqmayıp, bu adamlar ağnaylar. Bu pek esas. Biz mecburmız. Biz yapmasaq, kimse onı yapıp olamaz. Men daa sözüñi böleyim, daa Qırımda olğanda, ğaliba 2017 senesiniñ küzünde qartlarımız, men de olarnıñ arasında barğan edik administratsiya, Aksönovnıñ administratsiyasına, amma bir kimse çıqmağan edi. Demek, o da şimdige qadar cevapları yoq. Ana, men onı da şimdi etot aytmaya isteyim, çünki başta bir-eki kere mektüpler yazılğan edi bu administratsiyağa. Andan olarğa otkaz, bir dane otkaz, ekinci otkaz. Soñ bu otkazlar, nikakih osnovaniy ne bylo dlâ otkaza. Demek, körüşmege bile istemey. Körüşmege istemediler. Başladılar başqa vedomstvolarğa, başqa ministerstvolarğa, başqa işte kontoralarğa, andan mektüpler keliñiz, bizlernen laf etiñiz. A biz, bizim pozitsiyamız, men de olarnıñ arasında, çünki men işte bir siyasiy mabusnıñ oğlu olıp, men de bu qartlarnen bağlanıp kitmege istey edik. Endi ne qadar bizlerge andan işte cevaplar keldi bu mektüpler, er vaqıt başqa vedomstvolardan, başqa kontoralardan. Bizim pozitsiyamız Nasıl edi? Bizlerge başqala vedomstvolar keregi yoqlar. Demek, Bizge sen tek, Qırımnıñ biz, başlığısıñ. bizge de Qırım başlığı olsañ, seniñ qabatıñ, bütün bu ahval, Qırımda olğan ahvalnı seniñ qabatıñ. Ve sen bu cevabını tutacasıñ. Bizim pozitsiyamız öyle. İşte, vot, bu bir yıl içinde bu otkazlarnen soñ bir şeyge baqmayıp kitler qartlar. Men bu vaqıt olarnen ketip olamadım, çünki men safar olıp bir yere kete edim, ya da Avropaya kettim bir konferentsiyağa, ya da bu Ukrainada olğan edim, şimdi azçıq unuttım. Bu sebepten ozıp ketip olamadım. Amma kene de anda kelip, mına qart adamlar, qartlıqla, qartqa, qartlıqqa baqmayıp, bu adam, adamlarğa işte o taraftan kene de otkaz körüldi, körüş, çıqarıldı, çıqarıldı ve Aksönov olarnen körüşmey istemedi. Onıñ içün işte mına bu böyle vaqialar pek çoq. Onıñ toplasa, toplasañ, bütün kitap yazmaya mülkün. Men endi kitabın qısmet olsa onıñ neticelerini de soñunda yazarıq. İnşallah. Men men daa aytmayım bu Aksövnıñ lafını. Kim bunda bu işte istemese, bu yaşamaya kitsin bundan. Bu nasıl iş bu? Bizim halqımız yıllarnen küreşip öz Vetanına, öz topraqlarına qaytıp, çeşit türlü zorluqlar, qıyınlıqlar körip, olmaycaq adam böyle laflar ayta bizlerge. Kim bunda istemese, kim bu razı olmasa, kitip kitsin bundan. Babamnı Moskvada apellâtsiyanı qararı çıqarılğanından bir kün ögünde Moskva şeerinde kene de bu qartlar, bu qartlar kitti. Nenen kitti, ne sebepten kitti? Mına bu duyğularnı, bu isteklerni, bu narazılığını, bu, işte, mına bu küreşini devam etme. Eger Aksönov Qırım başlığını bir cevabını bermegen soñ, ondan daa töpede kim tura? Kim yüksek? Bu devletniñ başı. Elbette, oña, işte, bu halq, halqa, bu devletniñ başına bizim narazılığımıznı körsetmeye. Bu qartlar kittiler. Nasıl fikirnen kitti, nasıl lozunglarnen kitti? Prekratite repressiyi krımskotatarskogo naroda, prekratite repressiyi i po natsionalnomu i religioznomu priznaku. Semnadtsat let za çto? Bu fikirler qandan çıqtı? Bu cemaattan çıqtı. Bu cemaat bu fikirlernen yaşay er kün. Apaylar, aqaysız qalğan apaylar, balalar, babasız qalğan balalar, anaları, babaları, çoqsa, afsus ki, bazı qorantalarda bazı siyasiy mabüslerniñ anaları, babaları endi keçindi. Kim mına bu, bunı cevabını tutacaq? Kimge biz da endi köresiz, adamlar kitti, özüniñ narazılığını körsetmege, mirno, nenasilstvенно, bir şey, bir zakonı qarşı çıqma, çıqmadılar, bir şey, bir zulüm, aram Qanunsız. Qanunsızlardan olmadı. Politsiya hadimseleri kelgende olar işte uzan plakatlarnı betlerine qanda tıqtılar. Endi oğa baqmayıp, oğa baqmayıp, bu adamlarğa daa para bu memuriy davasımı, nasıl bu daa, administrativnıy, administrativnıy dela v otnoşenii etih lüdey. Za çto? Za to, çto pojalovались? Endi daje pojalovatsa da, to est mı ne mojım. Endi mına. Şimdi. Din, tarih ve zemane. Ve, Dilâver bey, devam etemiz. Mahkemeniñ qararı böyle Külümçli alda çıqtı. Vetandaşlarımız, yazıqlar olsun, 17 yıldan 16 ve doquz işte yaptılar ve kimge doquz yıl, aynı siziñ babañızğa doquz yıldan degil de, sekiz yıl doquz ay işte böyle podarok s barskogo pleça kibi mahkeme böyle qarar çıqaldı, çıqardı. Buna nasıl qıymet kesesiz, asıl da bu ne edi? Mına bu soñki mahkeme Moskvada, bu soñki mahkeme, soñ bu mahkemeden soñ endi başqa din qardaşlarımıznı çeşit türlü yerlerge endi tarqatacaqlar. Bütün Rossiyanıñ territoriyası balaban, endi çeşit türlü yerlerge endi olar tüşecekler. Qanda tüşeceklerini biz bilmeyik. Elbette, biz onı bile edik, bir yañılıqmı ya da olarnıñ şimdi çıqaracaqlarmı, biz onı aslı da beklemedik, çünki bu, bu işini esası bu siyasiy meselesi. Siyasiy meselesi bu siyasiy meseleden çezile. Bir mahkeme, bir qadiy, bir prokuror olsunmı, sledovatel olsun, buğa aslı da nikak ne povliyayet na reşeniye, da, na eto. Poetomu. Onıñ içün biz aslı da ümüt kesmedik, çünki olarnı çıqarğanlarını, kak eto, osvobodit s nemedlenno s zala zasedaniya. Öyle işte aslı da aqlımızda da olmadı. Nasıl keçti bu mahkeme? Tebessümlernen bu, olarnıñ betlerinde tek tebessümler bar edi. Olar bileler, nasıl sebepten olar bunda tüştiler. Birinciden, bizim aqidamız ne de, musulman nasıl zorluq, nasıl işte sınav keçmese, bu Allah'ın sevgisi. Qısmeti, başında yazılmağandan bir yere ketip olamazıq. Ne sebepten olar tüştiler? Çünki olarnıñ, olar özüniñ dinini küte ediler. Olar halq içinde problemalarnı çezmeye er vaqıt iştirak ete ediler, çette qalmaydılar. Cemaat içün, cemaat işlerini, bayram olsun, iftaralar olsun, daa sotsial, siyasiy problemalar ne olsa, bu adamlar er vaqıt tırışa ediler, areket ete ediler. Cemaat Allah'ın, Allah rizası içün cemaatqa işte yardımını, destegini bir polza kibi yapmaya işlerden. Ebet, bu sebepten olarnı, bu olar apishanege tüştiler. To est eta pričina, eti motivı degendayın, bu adamlarnı tutalar. Ebet, cemaatını bu narazılığını, cemaatnıñ duyğuları, işte, mına onuncı iyül qartlar çıqtılar, on birinci iyül mahkemeniñ azbarında daa ziyade adam keldi. Yüzden ziyade adam keldi, yaşlar, apaylar, qartlar. Çoqusı Qırımdan. Çoqusı Qırımdan, qırımtatarlarından ve diger milletten. Konsullar olsunmı, advokatlar, destek etken advokatlar ve bütün dünyada, dünya içinde dualar keçirildi, aktsiyalar keçirildi, posolstvo olsun, predstavitelstvo, MİD olsunmı, nasıl bazı yerlerde, bazı çeşit türlü memleketlerde çoq aktsiyalar keçti. Nasıl bu? Ne, ne sebepten? Çünki bu, bu adamlar ağnaylar nasıl sebepten bu adam, bu adamlar этот, mahkemeler keçe. Özüñ destegini, özüñ narazılığını bütün dünyadan biz kördik. Ebet, bu daa qattırata bu, işte, babamnı ve başqa din qardaşlarımıznı. Ebet, işte, bu sebepten baş, betlerinde tek tebessüf bar edi. Endi bu doquz yıldan üç ay olar kesip, işte doquz ay, sekiz yıl doquz ay qaldırğanda, bu, bilesiz, başta olar mına bu işte bu 17, doquz srok alğanda, bütün qoşıp 44 bar edi. Teper 44 biz nasıl, mına 44-nci senesinde bizim halqımıznı Sürgün sürgün etilgen soñ, şimdi kene de 44. Ebet, endi şimdi üçer ay qoşsaq, bir ay, bir yıl ola, endin alsaq, 43 oldı. Bekim bu taraftan Aynı onlarnı pek añlamaya pek qıyın şey. Onıñ Vaqtımız tez kete, daa çoq suallerim qaldı. Yayınımız qısqa, amma laf etecek mevzularımız pek çoq ve böyleliknen Siz ayttıñız, yedi vetandaşımıznıñ Qızıl Meydandan alıp böyle memuriy davalar açtılar ve oña köre para cezası on biñden yigirmige biñgece qadar ruble ve 46 vetandaşımıznıñ mahkemeniñ binasınıñ yanından alıp, olarğa da memuriy davalar açtılar. Böyleliknen episi 53 adam ola ve saysaq, böyle matematikta qoşsaq, eñ azından 560 bir million 60 biñgece qadar para ştrafları ola bile. Asıl da bu pek büyük paralar. Nasıl tüşünesiz, belki de Qırımda yañıdan Qırım marafonı üç noqta sıfır olacaqmı? Nasıl tüşünesiz? Elbette, şimdi bu mahkemeler, bu adamlar aqqında bu mahkemeler keçecek. Nasıl qararğa kelecekler biz bilmeyik, amma işte praktikamızğa köre kene de bu adamlarğa belki kene ştraf olacaqmı ya da ispravitelnıy rabota olacaq. Da, böyle de madde Bu bar qanun anda. içinde öyle işte cezası böyle. Bilmeyik ne olaca, bilmeymiz ne olacaq, amma işte halqını praktikası, halqını, halqını işte tecribesi. Marafon kerek olsa, kene de marafon peyda olacaq. Çünki bu cemaat işleri, bu cemaattan çıqqan adamlar. Böyle cemaat tüşüne. Bu, işte, mına bu Ali ağa, Veli ağa, Seytumer qarbaba, onıñ fikiri degil, bu cemaatınıñ fikiri. 17 yıl ne içün? Yetti endi bizim halqımıznı zulüm, zulüm atmaya. Onıñ içün bu cemaatnıñ duyğuları. Ebet, kim bu problemanı çezecek? Ebette, cemaat. Cemaat özü endi, mına siz aytqanıñıznı, Qırım marafonı üç noqta, bu fikirler endi cemaatnıñ içinde andan-bundan men men onı men onı işitem. Çünki adam, adamnıñ aqlında endi bu fikir birinciden o peyda ola. Aysa kerek olacaq daa bir dane Qırım marafonı. Er kes onı razı ola, er kes onı qabul ete. Bazıları, çoqsuları anda ketip olamadılar. Çeşit türlü sebeplerden adamlar ketip olamadı. Endi nasıl olar özüniñ işte destegini körsetecekler? Kakoy ih budet vklad? Endi er adam özüniñ ahvalını, özüniñ vaziyetini bile. Elbette, er adam qoluna ne kelgeni, onı yapacaq. Bu Allah'ın ögünde bu cevabını tutacamız. Ne yaptım men bu halq ağır vaqıtta olğanda men nasıl yardımını, nasıl destegimni körsettim? Bu Allah'ın ögünde bu cevabını tutacamız biz. Ebet, işte, er adam imkânğa köre, inşallah, iştirak etecek bu küre, bu da küreş, o da bir küreş degen dayın. Ve böyle sualim bar, asıl da şimdi eki künden evel başlandı böyle körüşüvler peyda olmağa Rusiye tarafından ve Ukrain tarafından cemaat aqları boyunca reisler Moskalkova, Denisova körüşip başladılar ve şimdi asıl da böyle deñişüv aqqında meseleler köterilip başlandı ve cedveller başlandı tizilmege, berilmege. Asıl da ümüt etesizmi, deñişüv böyle şekilde ola bilirmi ve bu protsesslerden neni bekleysiz? Doğru aytasız, şimdi bu künler içinde eki ombudsmen, Ukraina ombudsmeni, Rossiya ombudsmeni körüştiler, bunda Ukrainada körüştiler, tünevin Rossiyada körüştiler. Endi de biz bunda kelip, niyetimiz bar edi Ukrainanıñ ombudsmeninen körüşmeye. İmkânımız olğanda biz Moskalkovanan da körüştik, endi Denisovdan da daa bir kere körüşmeye istedik. Osobenno mına bu künler içinde, çünki bu olarda körüşüv oldı. Çoqsuları şimdi mına bu körüşüv keçken soñ çoqsu adamlardan Sualler başlay peyda olmaya. Kim bu spiskler içün, bu spisklerde bar? Menim, mına işte, asobенно qorantalar, menim aqayım, menim babam, menim oğlum barmı bu spiskda ya da yoqmı? Er kes şimdi bu fikirnen cüre. Er kes bu sual meraqlı pek sual. Endi, afsus ki, mına bu malümatlar tek internetten şimdi biz alamız. Ve kim bar? Barmı malümat? Onı aslı da şimdi bilmeyik. Denisova aytqanı, aytqanına köre, 150 150 insan adamğa, ğaliba. 150 adamğa yaqın. Mına işte biz bazı vedomstvolarnen körüşemiz, soraymız, bizlerge de aytıñız. Çünki qorantalar, birinciden qorantalar onı bilmeye kerekler. Çünki bu qorantanı bir ağırlığı. Bu qorantalarnıñ ağırlığı, birinciden. Devletniñ ağırlığı bu ekinci taraftan. Onıñ içün, işte, elbette, biz şimdi bekleyik malümatlar bu körüşlergen soñ. Elbette, niyet, imkânımız olsa, inşallah, Denisovnen de körüşerik ya da zamestitellernen körüşerik, laf etecemiz bu meseleniñ aqqında. Çünki mına bu siyasiy mabüslerni alsaq, çoqusı bu qırımtatar halqtan. Bizim halqımız Qırımda yaşap, afsus ki, amma qırımtatarlarnıñ başlarına bu problema tüşti. Bugün pek çoq adamlar, Hizb ut-Tahrir davası olsun, 60 adamğa yaqın, Edem Bekirov olsa bu işni, ya da Ukraina deñizcilerini alsaq, diversantlarnı alsaq, daa işte batalyon davasını, elbette, bizim halqımızdan pek çoq adamlar. Endi bizim halqımız bu spiske kirmese, Masqaralıq. Bu masqaralıq. Bu masqaralıq i soñ Birinci bu bu masqaralıq kimge, devlet tarafından? Bu devlet, onıñ işi nasıl? Bu halqını, bu halqı защита, opeka i zabota. Это основная работа государства. Государство это гарант защиты и свободы и справедливости своего населения. Onıñ içün eger bizim halqımız bu siyasiy mabüslerin işte arasında eñ çoq bizim halqımızdan adamlar olğan soñ eger olar bu spiske kirmese, bu ükümet nasıl bu cemaat bu bizim halqımızğa nasıl cevabını tutacaq? Ne aytacaq halqımızğa? Morâklarnı, belki morâklarnı şimdi yiberecekler. Yahşı. Bular da, bular da işte grajdanin olıp, ya qırımtatarlar da grajdanin. Bularğa adaletsizlik olar körseler, bizim halqımız da adaletsizlikni kördik. Endi bu qırımtatar, qırımtatarlardan bir danelerini çıqarılsa, ya başqalar ne içün çıqarılmacaq? Onıñ içün şimdi bu balaban problema, ebet, bu problemanı kim çezecek? Birinciden, bu ükümet tarafından. Bizlerden nasıl işte yardım, nasıl biz onı yapacamız, iştirak etecemiz, kerek olsa, merasimler, toplaşuvlar, konferentsiyalar olsa, biz anda kelecemiz, iştirak etecemiz bu küreşimizni. O da bir küreşniñ bir parçasıdır. Ebet, ve böyle sualim bar, şimdi tünevin aynı Denisovanıñ aytqanlarını diñlep, böyle bir söz meni taaciplendirdi. Laf kete anau afu, yani pomilovaniye aqqında. Endi buna nasıl qıymet kesesiz? Añlağanıma köre, olar şimdi belki de bu deñişüvni pomilovaniye kibi yapmaq isteyler, amma Pomilovaniye o ne? Demek, insan özüniñ qabaatını qabul ete ve ariza yaza, meni bağışlañız dep. Buna nasıl qıymet kesesiz? Lâyıqmı asıl da bu vaziyette bu söznen qullanmağa ve böyle protsesslerni alıp barmağa? Siz doğru ayttıñız. Mına bu afu, pomilovaniye, biz bir birinci sefer qandan işittik, qanda kördik onı? Elmi ağa, Ahtem ağanıñ davasılarında bu afu biz anda birinci sefer kördik. Bu afu Qaysı taraftan bu afulıq işte çıqa? Bu prezident taraftan. Ebet, prezident ne vaqıt bu afuvnı bildiremi, körsetemi? Bu ariza yazılğan. Endi siz doğru ayttıñız, sen ariza yazsañ, men razı olam, men bu davasını, bu işini men qabul etem. E, men terroristim, e, men ekstremistim, e, men daa diger işte çeşit türlü lağaplar taqqan, bizim halqımızda taqqan. Bu bizim pozitsiyamız degil. Ya nasıl siziñ pozitsiyañız? Bizim pozitsiyamız öyle, biz bir vaqıt bu qabaatını razı olmadıq. Biz terrorist, bizim halqımız, musulmanlar terrorist degil, ekstremist, separatist degiller. Endi bizim halqımız mına bu lağaplarğa, lağaplardan taqıp, taqqandan o qadar yıllarnen zorluqların çekkeninden kim bunı tutacaq bu cevabını? Bu qabaatlı, kto vinovat v teh prestupleniyah v otnoşenii našego naroda? Kto budet nesti otvetstvennost? Это u nas dolžnı prosit proşçeniye, bizden afu soracaqlar. Biz bir kimseni afunı soramacamız. Çünki biz qabaatlı degilmiz. Biz özümizniñ dinimizni, bizim adetlerimizni öz Vetanda, öz topraqlarda adaletlikte raat-raat yaşamaya niyetimiz, istegimiz bar. Bir kimsege biz bir vaqıt yaramaylıq yapmadıq. Bu endi bizleri afu soracaqlar. Biz bir bir kimseden afunı soramacamız. Endi mına men başında ayttım, yollar yapalar, camiler yapalar. Kakoy tsenoy eto vse delaytsa? Na qadar, na qadar kilometr yollar kerek yapmaya, na qadar çoq Bir cannı bile. E, na qadar camiler çoq qurulmaya kerek, ştobu menim babam Qabul etti. E, mına işte, beş dane camini qurıñız, a men bu doquz yılnı bu qabaatını tutacam i oturacam. Nu, bu, bu aqılğa sığmağan şey. Ne kerek bizgelerge bu yollar? Ne kerek bu pomilovaniyalar, ne kerek bizlerge bu camiler, bizim babalarımız, bizim oğlanlarımız, bizim qaramanlarımıznı mız apishanelerde tutula. Ne kerek Ümer ağaya bu cami, bu yollar, o, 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 o vaqıtta nasıl, ne vaqıt o özüniñ balasınıñ aqqında bir malümatı yoq. Ne kerek Rinat Paralamovnı çeşit türlü oğa zor çekiştirüvler yapqan soñ, ne kerek oğa o? Mına bu qoranta şimdi bunı deñizde tapqan bu adamğa. Ne qadar kilometr yol yapsınlar onıñ canını Onıñ qaytarmaq içün, içün? onıñ içün bu pomilovaniyada o, bizim taraftan bir vaqıt bu afu biz soramacamız. Bizleri soracaqlar. Çünki bizim yolumız doğru. İlla da, inşaalla, Bizim kelecegimiz, inşallah, tek zafer olacaq. Adaletlik zafer, inşallah, olacaq. Biz oña ümüt etemiz, bu oğa, inşallah, biz ümüt etemiz. Endi. Vaqtımız bite, endi qısqadan üç daqqamız qaldı, üç daqqadan bile az. Eki sualim daa bar, Dilâver bey. Birincisi, asıl da bu narazılıqlar keçti, endi, demek, Qırımdan bu narazılıqlar Moskvağa köçti. Bunı halqımız, vatandaşlarımız körip, ümütleri çoqlaştımı? Demek, küreş daa kete ve daa taqatımı, nasıl deyler ruslar, yest еще poroh v porohovnitsah. Böyle añladılarmı bu messecni? Bilesiz, şimdi soñki sefer bizim halqımız Qızıl meydanında 87-nci, 88-nci yıllarda toplaştılar, özüni o vaqıt narazılığını körsettiler. Endi işte mına 30 yıldan ziyade keçti o vaqıttan. Şimdi de kene istoriçeskiye sobıtiya degendayın. Mı uçastniki istoriçeskih sobıtiy. Endi bu işte qartlar, yaşlar Qızıl meydanğa ketkende bazıları, çoqsuları ketip olamadılar. Amma bu künniñ içinde bütün kün televizorgemi, internettemi, er işte malümat olğan yerinden bütün kün onı, kak govoritsâ, sledili za novostâmi. İ İşte bir-eki misal ketirmege isteyim. Bir daqqa qaldı, tez. Bir aysa, bir dane aysa misal. Bir qarbabay niyeti bar edi kitmeye, uje soñ ayta onı. Amma savlığı olmadı kitmeye. Amma bütün kün televizor baqıp, tap yüregi ağırdı, o, on pojalel, bu adam, çto ne poyehal na ploşçad. Bu pek esas şeyler. Men aytqan kibi, istoriçeskiy sobıtiya, i mı segodnâ yavlâemsâ uçastnikami etih istoriçeskih sobıtiy. Çoqsuları adamlar ketip olamadılar, i bylo sojaleniye opredelönnıye. Ebet, nasıl olar. Alla ketirmesin, amma belki de daa kerek olar. Ebet, afsus ki, amma kerek olacaq, çünki daa işler olacaq. Aluşta davası, Aqmescit pek çoq mabüslerimiz apishanede otura, amma inşallah bir kün kelir, men aytqan kibi, ögünde zafer. Dilâver vaqtım keldi, diñleyiciler, hatamızda Qırım Qırım birdemliginiñ koordinatorı Dilâver Memetov musafirlikte edi. Çoq sağ oluñız ve kelecek afta efirimiz kelecek afta, yani çarşenbe 15 daqqa keçkende bu studiyada körüşecemiz. Çoq sağ oluñız seyir etkeniñiz ve diñlegeniñiz içün.